BCN in kan von in don ṭhan hna. Tuni he ka hin nan von hmuh bantuk hin JC nu second lady ha atu tawi te biaruahnak kan von ngei lai i a dih tiang te van len ding kan von in sawm hna i JC nu bantukin caan na von kan pek ve ca khan tampi kan i lawm i Ka lawm ve. A voi kan biaduhnak ah van lut colh ko selaw atutan zaangfah tein atutan American nan rat he rian ruang ah ma si maw zei bantuk ruang ah dah nan rat timi te kha van kan chim ta law. Si American kan rat hi Jesse pa atu UN bia chim ding kan ram ca khin policy lei ah khin bia chim ding ca khin ka ra i kan ra sinain keimah belte cu ka ra ka rat hnawhnak chan cu Jesse pa medical check up tuahnak ding caah khan um ruangah khan keimah kha ka ra mi si. Keimah cu anmah delegate chungah cu kaa tel lo. Keimah private in ka ra mi si. Kawlram ah hin fawinak cun atu lawng he kan van i ton khawh cu si. Kawlram ah te Laimi kan si fawn cun Khrihfa kan a simi kanmah Laimi nih Vice President te hna kan ṭuan lai ti cu ruah zong kan ruat lo i ruah lo pi ning kan van si tikah kan i lawmh zong kan i lawmhpi cio i kanmah Laimi dihlak zong kan i lawm timi kha van chim ta ka duh i mah khi Vice President nan rak ṭuan i nan rak ṭuan rih lo te zei nan nan ṭuan lai te an van in ti hna khin nangmah na lungthin khi zeitindah a um ke van kan chim ta law a luan tuk cang ko hna maw? Si si a luan tuk ko nain khan cun atu nizan din thil a sining bantuk te khin ka lungchung te ka um rih ko. Mah lio kha cun kan lau tuk i zeitindah kan ṭhu lai kan dir lai zong kan thei ti lo. I ka kut zong khi aa ther dih mu. Le unexpected tuk cu a si ruang khan cun zeitin kan um lai ti cu kan theih lo i le khatalei zong ah khan phur a rit tuk in kan theih fawn. Mah bantuk rian an kan khinh tikah khan cun zeitluk in dah extensive mu pressure kha um lai timi kha cu theihcia kan si ruangah khan keimah cu kaa lawm nak chan in khin ke ka lungre theimi kha a tam deuh. Okay, sila kan in lawmhpi zei si poah te Pathian nih Laimi kan hman. Zei ruang ah dah te mah bantuk a tampi lakah hin zei ruang ah dah vice president hna ah kan kan si hnga ti na ruah? Hmasa bik ahcun atu Laimi kanmah Laimi lakah khan cun mah bantuk an kan power sharing an kan pek rih lo ka ti lai cu mu. Mah bantuk caan khan an kan pek rih lo. Mah kha cu first kha si rua tein ka hmu ko. A pahnihnak ah khan cun atu mi lakah an zoh tikah khan Jesse pa hi cu atu anmah ram chung zongah khan rian a ra ṭuan balmi si le ramdang lei experience zong a neih le mah chap ah khan Laimi a simi le mah te kha thik vialte kha a ra si dih ruangah hin na Khrihfa zong a si tikah khan mah vialte khi cu tick point sinah si lai tiin ka ruah ko mah ruangah si. Okay, thimnak cu nan lut te vice president nan ṭuan lai ti hrawnghrang he tah hrawnghrang ta nan thei bal cang ma nan theih i theih cia ma tlawmpal te ta? Theih lo, theih lo zarkhat atlin zarkhat hrawng hrawng la khin khin ka theih mi si. Mah lio zong khan Jesse pa nih ka chim khawh chimnak nawl kha a nei rih lo ruangah khan a ka chim kho lo. Thil khi ra i tim ko tiah ka ti. Zei ruangah ka ti kan chimh kho lo ka ti. Na ka chimh lo ahcun keimah study te hna zong kaltak in Kawlram ah kir zing cu zeitindah a si khawh lai ka duh lo ka ti. Na ka chimh hau ko ti a si lo ti generic in rak ka chim ko ka ti. O a pakhatnak in a pahranak hmunhma a si te lai ti zarkhat hlan lawng te ka ka theihmi si. Le ka theih taktak in le o mah Vice President ca khan a si lai timi khi cun ka theih hi cu ni hnih hlan te ah si mah khan thil kha kan i tim timhmi New Zealand in khin zatok te kan ra tlung in mah khan si ko. Okay, kan i lawm. Cun tahchunhnak ah ke zauk phung in aa ukmi ram tam deuh ahcun second lady an si ah first lady an si ah rian te kha an ngei pah cio te. Nangmah hi ta atu Kawlram cozah dirhmun khin second lady na si caah rian an in pekmi um ma zei bantuk in na ṭuan ma cun an in pekmi um lo ah tah atu lio hi tah zeidah na rian si timi kha? Si atu mah bantuk rian cu khin cu um lo sinain khin anmah government tu dinner te hna khi siseh tu. celebration te hna zong siseh mah bantuk lawng ah khin kanmah kha vice president nupi in khin kai ding si state dinner te hna mu mah bantuk khan mah lawng kha kan rian si rih ko. Sinain khatalei ah khan cun keimah hi atu Myanmar Evangelical Graduate School of Theology ah khan atu hi lecturer ka ṭuan ṭhan i ka ṭuan mah khan ka ṭuanmi si tanglei cu NGO lei ah khan ka kal i atu NGO lei zong khan tam mah khan ṭuan khin kan ka ṭuan lio si. A fawinak cun government ha aa pehtlaimi rian cun na ṭuan lo, a rian an in pekmi um lo nain a leng ah cun a rian a leng ah khan cun ka ṭuan si si si. Okay, very high rank innchungkhar nan si fawinak cun te. Mah nan si tikah khin zeitluk pressure hoi ti bantuk lungretheihnak he a tam pah ma a um ma zei dah nan si? Pressure ti cu a tam ko. Kanmah cu mi zalong te um duhmi kan si tikah khan security hi um peng zong khin pressure tuk hi a si. Le khoi ka dang ka dang kal ding zong te hna zong personal deuh ka si rua ka ti. Tikah khan security tel lo in kal kho lo ti te hna khan si tikah khan cun mah bantuk lei ah khan cun pressure khi um ngai ting ka ruah ko. A dang lei pawl cu pressure cu mah tluk in um lo rian lei pehtlai in zong cu pressure ti cu a caan khi cu pressure cu se sinain mi hi ton peng khi kan rian si tikah khan cun mah tluk in cu pressure in ka ruah lo sinain security he kan kal te hna zalong tein kan kal khawh lo te hna mah bantuk kha pressure deuh in ka hmuh. Okay. Zeitin dah politics hi na hmuh nangmah nih tah? Oh, politics timi cu kanmah kan atu sawit Kawl nih cu sawit ni an ti lai mu kanmah kan nunnak atu zei thil kan tuah paoh hi politics si ko tiin ka hmuh. Mu example ah khan rawl man te hna a rak kai te hna zong siseh grocery man te hna a rak kai zong siseh a ṭum zong siseh politic ti si ko he politics cun kan i thlen kho lo ka ti lai cu mu daily life hrimhrim khi politic he aa pehtlaih dih ding si ko ti ka hmuh ko. Okay, kan i lawm e. Politic le mi tampi nih an chimnak cun politics is a mess. A fawinak cun a ṭha lo tiah an ti nain zeitindah nangmah nih khin na hmuh? Tahchunhnak ah nan nih cu Pathian rianṭuanmi background an rami nan si tiah kan theih. Kan kan in theih hna i mah tikah khin nangmah a saupi nangmah cu na si lo nain politic politician family na si caah te atu cu ṭuanṭi ding phun khin a ṭha te na ruat ma politic rian le Pathian rian te hna he a kalṭi kho te na ruat ma? Oh, politics hi atu nai ka ti bantuk in mu it's daily life. A si tikah khan cu ṭhen khawh hi a si le timi ka hmu lo. Biakinn zong ah siseh maw biaknak lei zong ah siseh politic hi cu um ṭhiamṭhiam ko. Church politic an ti. A politic ke cu a min khi tlawmpal te aa dang ko nain khan church politic veve si ko. Sile politic hi ka hmuh ning ah cu persuasions ke si. Mi nih mi nih kanmah kan saduhthahmi an theih khawhnak ding ah chimh rel no mah bantuk kha si tikah khan mah bantuk aa telmi um peng si um um peng ko lai cu minung kan sinak ah kan cun mah kha cu phe khawh si lo mah ruang khan kei cu politic lei hi kei sei win sa tuk mi si ruang ah khan keimah hrim zong khi politic lei ah khan kan pa zong nih khin amah hmasa khan lutter zong kha a ka duh mi si sinain ka dih duh mi cu ka timi cu biaknak lei le politic lei in mah tluk in dan dan khawh si lo timi khin ka hmu ko. Zei ruangah tiah cun kanmah everything is politic kan mah hi vawlei cungah kan um tikah khan ram kong zong kha kan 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 ruah tikah khan Khrihfa kan simi nih ram kong zong ceih phung si ko. Asi ruang mah ruang kan ceih ding ah khan cun politic a tuah ti zong khin chim khawh si lo. We cannot separate. Dang tein chim khawh si lo. Atu Laimi nih kan ton bikmi cu a fawinak cun atu American hoi hna hin cun a tampi Khrihfabu nih cun biakinn chungah mah bantuk cu ceih ding si lo, aa khat lo. Am cun pastor pastor pawl zong aa fawinak cun tel duh lomi zong an tampi, ceih duh lomi zong an tampi. Mah khi tah zeitin na ruah ceih nangmah na hmuh ning? Keimah tu nai ka ti bantuk keimah keimah nih ka dirhmun cu mi he cu aa dang tuk lai. Keimah nih cu politics zong khin ceih phung si ko. Zei ruang ti mah hi daily life in kanmah nih kan ton lemang mi thil si ruangah khan mah khan sinain khatalei ah khan bia inn lei ah khan politics nih kan ceih tikah khan biaknak lei in khin guide kan tuah khawh. Mu kai kan tuah khawh tikah khan biaknak lei in cun mah bantuk in si mah politics kan chim zong ah khan mah bantuk chim hna usih pakhat le pakhat upatnak in chim hna usih timi khi kan tlawmpal te guideline kha kan pe khawh deuh mi si. Le politics cu tuah duh le duh lo ti zong ka bia inn chungah chim le chim lo ti zong ah khan a caan te kha cu um lai e ka ti duhmi cu pulpit te hna khan cun biaknak lei chimh caan te hna khan cun politics va chim zong ah khan a si kho lomi zong um lai ka ti duhmi cu a caan te ah khan politics kong chim ding a caan te ah khan cun chim kha cu a zeihmanh a sual ding kan hmu lo chim ding si ko sinain kan chimtu vial belte ah khan cun mi respect deuh in mu chimh thiam le rel thiam te khi cu not dirty politics but good politics khi cu si hau ko ka ti ko. Okay, na lawm e. Ma cun atu nan pa he vice president a van ṭuan hnu le a ṭuan hlan khin aa dannak tete tiah na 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 hmuhmi tete um ma? Oh, aa dang te cu oh, mi zapi ca khan rian na ṭuan tikah khan cun mi he khin kalṭi le lengṭi kha a tam tuk khi a caan khi si tikah khan cu kei kanmah ca cun kanmah family ca cu a caan khi a tawi tuk cang mah kha te aa dangnak te kha ka hmuh. Na lawm e. Atu ka Kawlram cu kan theih cio bantukin Khrihfa ram cu si lo. Um cun Laimi kan si. Tikah nan rianṭuannak ah hin ta kum khat chung nan kal cang i a luan ciami caan ah khe Kawl biaknak a kal sualmi pawl kan ti lai cu mah pawl nih duhlonak te hna an piah. Hiti bantuk hi kan hmuh tikah hin nanmah nan rianṭuannak taktak ah hin ta Laimi nan si ruang le Khrihfa nan si ruangah hin a harnak tete te hna khi tah a um pah ma? A harnak ti cu a um lo. Lo mi zong nih khin an kan duh lomi cu um ko lai nain kan hawi le kan ṭuanṭi hawi le hna nih cun biatak tein an kan dirpi mu kanmah support an kan pek ruang khan cun zeihmanh harnak hi tu tiang hi cu kan nei lo. Anmah zong nih kanmah kan biaknak hi respect an kan pek ngai le khatalei zong khi kanmah zong nih kan tuah khawh tuk mi khi cu kanmah zong nih kan tuah piak ve hna. Mah tikin si ahcun cun reciprocal relationship si tikah khan cun mah tluk in khin a har in kan ka har mi kan nei lo. Okay. Atu lio ah amah he kan halmi he a fawinak cu nangmah na mit nangmah na personal view si maw ti kha van hal ta kan duh. Tu lio ah a lar ngaimi cu a fawinak cun tu lio cu Kawlram he international cun atu lio tluk in a muichiat um rua lo tiah khin kan ruah. Keimah ka hmuhnak ah mah tikah hin nangmah nih ta atu lio a linsar ngai a linsa ngai mi te anmah nih cun Rohingya an i ti Bengali dia an ti hna i Kawl tam deuh nih cun nangmah nih ta mah piahtana he zei bantuk in dah na hmuh ke nangmah na hmuh ning te maw a huap nawn in van kan chim ko law. Si keimah ka hmuh ning ahcun mah hi ram kan ram chungah kum saupi in thil ra si ciami le nilan a hman lo in ka ti lai cu mu lam a dik lo i thil a ra tuahmi pawl hna a ra chuakmi thil tiin ka ka hmuhmi si ko. Ka hmuhmi si ruang khin mah hi cu remh ding hrim ahcun atu hi rule of law ti mu le upadi tu law taktak le tu le biatak tein khin kanmah lei zong khin tuah a hau lai i mipi zong nih khin cun lungsau deuh tein khin an kan dirpi hau ko tiin ka hmuh ko. Ti thil kum 60 chung a rawk ciami thil remh lio si tikah khan cun a harmi khi kan tong ko. Kan tong lemang lemang in kan ton cuahmah ko lai i sinain mah chung mah lakah khan cun mipi nih biatak tein an kan dirpi ah khin le fair deuh in mu balance deuh in an kan hmuhpiak si ahcun kan kan mah hi cu kan phisin khawh lai ti hi ka hmuh ko. Le tutan ah cun vawleicung media pawl chung zong ah khan kan hmuh lengmang mi cu one side lawng khi kan hmuh lengmang mi si tikah khan cun khatalei zong nih khin media pawl nih an kan bawmh a herhmi cu balance deuh in khatalei khatalei zong khin an kan zohpiak i an kan ṭialpiak i maw chimhpiak khi kan herh ngai tiin ka hmuh ko le a dika cu mah kha inform war of information si ko. Nangmah nih pumpak na hmuh hna nak ah khin ta a cheukhat anmah nih cun a sau tuk kan um cang ti khi si anmah nih cun miphun phunkhat kan si ti khi an i ruah. E ma cun kanmah Kawlmi tam deuh nih an hmuhnak hna cun Bangladesh in a lutmi an si ti khi si. Nangmah nih na hmuh hna nak ah khin ta zei bantuk khin dah na ruah? na hmuh hna? Oh, keimah nih ka hmuh hna nak ah cun tu cu history deuh ah khan cun 1921 le 1931 census chungah cun pakhat mah khin anmah nih an timi minung miphung cu an um lo. Census chungah khan atu British pawl nih an tuahmi chungah cun sile mah kha cu kanmah cu document deuh in kan kalmi si tikah khan mu keimah zong cu research ka tuahmi research keimah pumpak in khin PhD ka si tikah khan mah bantuk lei ah khin data kha a herh ngaimi ka hmu i data chungah va zoh ahcun cun data chungah cun pakhat hmanh um lo tikah khan cun ruah awk tampi um ngai. Mah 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 lawng kha si ko seh mu. Eh, cun mah bantuk piahtana hi ta atu hi tahchunnak ah anai UN UN ah an ceihnak hoi hna kan cun fawinak cun human right lei khan cun Kawlram cu min chia ngai ngai. Kawlram nih kan i bochan ngaimi Daw Aung San Suu Kyi zong fawinak cu an min tla ngai. Harvard University hna nih nizan ti ni te ah hmanthlak te hna an sianginn in an lak hoi ti bantuk kha si. Mi hi ta a har ko lai ti na ruat ma zeitin phun khin dah phisin hna seh law a lam um ma ti na ruat ma? Um ko lai. Um ko lam um cu um ko lai. Ka ti tunai ka ti bantuk si ko. Bias deuh lo khi miphun minung cu kan bias di ko. Keimah zong nu ka si ruangah khan keimah nih ka hmuh ning khi bias deuh in ka hmu ko lai. Le mah ramdang zong khi mah khin an si cio ko lai. Ka mah le bias deuh bi kha kan bias pah ko rua ti lai maw ti i ruah ṭhan dih ahcun tlawmpal te khin mah ruahnak lung tlawmpal te an nei ahcun cun ṭha tein kan remh khawh ko lai ti ka hmu ko. Atu cu a poinak cu ho mi tampi nih cun kan bias lo timi khi an lak cio tikah khan cun har pah rua ding ka hmu ko. Okay, kan i lawm mah kong kha cu sa ko seh te. Si si si. Eh, ma cun na atu hi cu fawinak cun kan Laimi community in kan in tuahmi si ko ca te phun dang ruah lo te khin high rank nan si ko na khan upat lo si lo na khan kan culture nih khan a rel ve mi si ca te. Kan ni atu lio ah Laimi nih an atu UN ah bia nan rak chim kan a tampi cun kan i lawm nan a cheukhat nih cun mi hi bantuk bantuk piahtana a nganmi te anmah Kawl pawl nih a fawinak cun phisin an duh lomi atu Kawlram ral a hlan liopi tuan bia te hna kha a phok ṭhan mi an um. Anmah tahchunhnak nan nih cu vice president nan si tunai UN bia rak chim te hna he ngai ngai cun nanmah chim ding si lo tiah timi zong nan um kung cian ah kan hman tiah timi zong kan um fawinak cun Kawl pawl nih an tuah duh lomi a kan tuahter timi zong kan um i naingan chia wan ci te hna nih chim ding si te an ti nangmah na hmuh ning ah ta zeitin na ruah atu nan rak chimmi te hna he? Oh si. Kan နိုင်ငံခြားဝန်ကြီး te hna nih ṭuan ding cu an ṭuan ko, an tuah ko. Sinain anmah kha cu policy in chim ahcun ram upa pawl nih chim phung a si. Le rebuttal kan timi mu anmah question pawl Q&A te hna pawl ahcun tamaji pawl le tu wunji pawl nih khin chim phung si anmah zong nih an tuah ve ko. Le sinain policy le atu ne ka ti bantuk ke kan pi kha rat ding si ko nain khin atu a ra lomi hi zong a sullam khi tampi um le a chungah tu kan tamara pa zong khin medical check up a tuah lio si tikah khan amah kha rat kho si lo nang tu ram chung khin pakhat khat nih rat ding si sinain kan mi zong nih tampi an ti ko zei ruangah dutit pa kha ra lo ti zong khan an ti mi zong tampi um ko i sinain ka ti duhmi cu amah Jesse pa an thlahmi hi an Laimi nih cun phundang tein negative lei khin lak khawh cu lak khawh si ko. Sinain positive lei deuh ah lak ding si ahcun amah amah hi Khrihfa si Khrihfa si Laimi tainda si tikah kan kanmah nih kan chimmi kha hmual a nei deuh lai timi zong kha mah mah ruangah kan a si kho men ti zong kha ruah ruah piak a hau ve ko ka tin ka ruah positive lei deuh in mu kan lak ahcun silo chiatnak lei kan lak lak duh ahcun lak khawh dih si ko. Si kan i lo. Ram thumnak ah saupi nan rak um ti thawng kan theih tikah te na fa ngeimi na si ve Laimi dirhmun in. Laimi ram thumnak ah atu zong cu na van kan hmuh hna i American hin hai kan tlau hnga ma ti na ruat ma kan tlau ah zei can hrawng dah Laimi hi kan khan hnga ti na ruah ram thumnak ah maw? Tlau lai lo tiin ka hmuh ko. Zei ruangah tiah cun tu Chin community zong nih khin biatak tein holh lei zong ah siseh mu program tampi hi an ra tuah cuahmah lio si. Tlau cu nan tlau lai, tlau zong kha an siang lai lo ti khi ka hmu ko. Le kanmah kan um lio ah cun cun Laimi kan um deuh lo. Kan kan mi tlawm te lawng kan si. Keimah ka umnak hrim ah cun Laimi an um lo i Mah lio te hna khan mah bantuk hmunhma si ahcun cun kan tlau pah ko lai ti ka hmu ko. Sinain atu Laimi tamnak ah khan cun mah bantuk cu ka phang deuh lo. Kan tlau thang lai lo te. Tlau lai lo, tlau lai lo. Okay. Nan nih Pathian rianṭuan chungkhar nan si tikah atu Kawlram ah te rian sangpi nan tlaih nan rianṭuannak ah hin kum khat chung ah hin Pathian nih a kan umpi ko rua tiah nangmah nih tette khan ding te hna zei khi chim ding khi na ngei ma? An Pathian nih an kan umpi hrimhrim ko. Zei ruangah ti cu mithmai ṭha cu Pathian lei Pathian si lawng in rami si tikah khan mu. Atu kan ṭuanṭi mi kan hawi le zong siseh kan pi le zong siseh aho paoh nih kan kan cungah khan mithmai ṭha an kan nei i mah hrimhrim khi miracle si ko mah hrimhrim khi zeiruangah te cu minung cu kan tlamtling lo mu tlamtling lo te tampi um ko nain mah vialte an kan khuh piak i mithmai ṭha an kan pek tu cu Pathian a si mah hrimhrim caah khan mah hrim khi miracle si ko ti khi keimah nih cu chim ka duh ko. Laimi cu tunai ka van chim bantuk khan kan culture hi very close kan si chungkhat kan lo dih hawinak cun mah khin Kawl zong nih khan a kan theithiam lo nak tampi lai te ka ruah i Mirang chinchin cu maw va tuk i nanmah he vice president cu very high ranks nan si tikah kan culture nih hin ta caan ah khin aa laklawhnak tete khi ta um pah ma? Oh, laklawhnak ti cu tu cu ka ti capo biatang ka ti lengmang mi cu Laimi lakah cun atu vice president atu voikhatnak kan si ko ma cu te. Ka um zia zong khi kan thiam rih lo ka ti lai cu mu kan thiam zong kan thiam lo lai ri lai lo i kan cawn cuahmah lio si ko si. Mah bantuk cu a buaipi biapi tu in ka chia lo kha culture clash tana khin cun mah hi kanmah culture a si ko tiin kanmah nih zong khin kan chim hna i anmah zong nih an theihthiam tuk ko le khuaruahhar cu an ti ngai. Mi tampi mu kan inn chungah khan an ra lutmi le tu khual kan nei tuk tik mi khi an hmuh tikah khan kanmah kan inn hi khual an ra tuk tikah khan mu anmah zong khi a caan caan an zong khuaruahhar in an lungre thei ngai zong khi an caan zong khi um pah sinain khan kanmah zong ning kan timi cu mah hi kanmah culture si kanmah culture ah cun mah bantuk hi conglawmhnak te hna khan tuah lengmang i mah khan upatnak khan kan pek lengmang i very tight community kan si e kan ti te kha kan cu an theihthiam ko theihthiam ko. Nu pakhat dirhmun in van hal kan duhmi cu na fale khi nangmah na saduhthah cun si theng lai lo nain nangmah nih khin na saduhthah ning te khin va si hna seh law khi zei bantuk rian zei bantuk khi dah dir khi va ṭuan hna seh ti khi nangmah nih saduh na thah piak hna. Keimah saduh ka thah piak mi hna cu khoika rian an va ṭuan zong ah khan khoika hmun an phak zong ah khan mi tampi ca thluachuah sitertu mu phurtu si ding ah khan keimah he saduhthah sang bik si ko. Pathian theihmi fale hna mah kha ka saduhthah sang bik si ko le adang pawl cu anmah nih an talent cio in kal ko hna seh ti khi ka duh i mah ruangah khan zei tik hmanh ah khan ka fale hi mah kal lam ah mah ka sian nan kai lai ti zong khi push ka tuah bal lo. Sinain guide cu ka tuah hna i anmah an duhmi khi zeidah anmah interest si timi khi kai ka tuah hna le atu hi kan fapa upa bik cu political science khi seiwin sa tukmi si tikah khan mah kha kai aa tim i le university kai aa tim i ka fanu hi cu a hlan lio cu hla sak lawng kha a seiwin sami si sinain khin atu a interest mi si ko nain khan atu nai ahcun a ka ti dentistry lei ah khan interest deuh kha a kal i mah bantuk zong khi kanmah zong khi support kan piak ko kan pek ko le ka saduhthah sang bikmi cu Pathian theihmi le Pathian tleichanmi le miphun le mi tampi ca khan thluachuah phurtu si ding ah khan mah kan saduhthah ka sang bik si ko. Okay. Atu he kum li ṭuan ding nan si te kum khat cu kal cang e. Kum khat le cheu. Kum khat le cheu nan kal cang e. Nan van ṭuan rih lai nan van ṭuan dih te khin ta zei bantuk rian khi dah ṭuan u selaw timi saduhthah te hna khi nan i ceih bal cang ma nan i chim ding ṭhat cun van kan chim ve la. Oh si ram ca cun tu tu Laitlang ca khan focus deuh khin ka chim lai mu. Jesse pa nih cun Laitlang ah zeihmanh chuah lo an timi te hna khi chuah lo an timi te hna khi a duh lo ngaimi si tikah khan Laitlang ah khan atu electric tuahnak hmunhma a ṭha tuk i mi ka dang nakin khin environmental effect khi a tlawm deuh kan ti lai cu mu. Khua khua pawl khi tlang cung ah um tikah khan a dang ti pawl khi cu a tang ah um tikah khan mah ruang khan Laitlang lei khin zei bantuk electric lei ah khan a chuah khawhnak hmunhma te hna kha um lai ti mah kha research kha an tuah cuahmah lio si. Mah khan tuah mei chung anmah nih sadu amah nih saduhthah hna cun Laitlang in khin um, electric tampi chuah selaw kan Laitlang ca lawng ah si lo i Kawlram pumpi lak hi electric in support tuah khawhnak seh timi kha saduhthahnak kha tampi um. Mah cu pakhat cu kanmah kan atu kum a tangmi chung zong ah khan cun kanmah government nih anmah policy cu atu national reconciliation khi si amah kha a pakhatnak si a pahnihnak khan cun economic development khi a pahnih kha si tikah khan mah pahnih khin cun an tuah cuahmah lio si. Mah kha cu kan saduhthahmi zong si ve ko. Ruangah te cun atu kan ram chung in thil a buaimi vialte hna zong khi zo tikah khan cu economic lei khin biatak tein ṭhanchonak kan tuah khawh ahcun ka dang piatana pawl zong kha phisin khawh lai ti khin kan hmuh ko. Laimi dirhmun in van in hal usala Laimi Chinmi huap in te Chinmi nih hin ta hmailei hin zei bantuk khin dah maw kal deuh usala zei bantuk khi dah i rem usala zei bantuk khi dah focus deuh usala timi khi ta nangmah nih na hmuh ning hmailei caah maw kan ṭhangcho deuh hnga maw cun mi zong kan tluk deuh hnga timi bantuk khi. Se Chinmi lakah cun pakhatnak ah chim ka duhmi cu Chinmi hi very divisive an kan ti. Holh lei zong ah khan very divisive cu kan si. Phunkip si tikah khan mah khin zei bantuk lei ah khan the unity in kan kal khawh lai timi kha zuam hna usih law timi kha ka saduhthahnak si. A ruang mah ruangah cun Jesse pa zong khin nan hmu ko lai tu UN ah khan bia a chim lio ah khan angki aa hrukmi khi khi atu Lai Chinmi phun kua si lai cu mu angki te khi an design an tuahmi a sullam te cu mah kha unity kan lungrual khawhnak ding ah khan a pakhatnak ah angki angki ah khan langter ding mu mah chung khan kan ruahnak zong khan tampi i rual hna seh unity um nak seh ting saduhthah hna seh mah kha cu kan herh ngai ding ka hmuh. Zeiruang te cun hmun khat in thil a va ngahmi um tikah khan cu khatalei peng nih khin kanmah kanmah ca si lo ti khin kan ruah tawn cu. Sinain Laitlang le kan pak hmun khat khat ah upama upama in example ka chim ahcun atu Sobun airport tanak hi a ngahmi khi Falam ca lawng si lo, Laitlang pumpuluk huap ding ca a si. Mah ruang khan kanmah zong nih khin lawmpi cio in pakhat a hmumi kha pakhat nih lawmpi hna usih le kanmah caan zong kha a phak te ko lai. Le mah bantuk kha mah ti ma si loin kanmah zong kan ngah ve lo ding ma khi kan ti cio ahcun kum la tu kum saupi kan ra ṭhancho khawh lomi khi atu ṭhanchonak he kan timtuah lio si tikah khan cun donkhantu si khawh si lo hnga ding ah khan ta i lawmpi hna usih law kanmah caan zong kha a phak te ko lai. Mah ti kan lungsau deuh tein kha ca ka duh hna kan duh hna i a pahnihnak kan kan cun khoika ram ah kan phak tikah khan cun ca lei ah khin biatak tein khin kanmah Laimi cu i zuam ding si ti ka hmuh. Ca atu Bible sian lawng ah si lo, atu cu Bible sian kan tam tuk cang mu mu. Sinain ka a ṭha lo ka ti mi si lo. Sinain ka dang lei ah cun sibawi lei zong ah siseh, engineer in la siseh, mah khi knowledge is power si ko. Knowledge kan lei ah khan biatak te kan ṭang ahcun miphun hi miphun nganpi kan si ko lai. Le mah ruang khan knowledge mah bantuk lei ah khan upa le hna zong nih khin biatak tein forhfialnak hi tuah hna usih law a herh ahcun scholarship te hna zong pek ding si. Scholarship hna zong kawl piak ding si. Mah bantuk lei ah zeitindah kan ṭhangcho lai kan tuah khawh lai timi kha mah te kha ca kan duh hna. Ka lawm. Laimi he tahchunhnak atu na chim bantuk khan kan holh la a fawinak cun a hme te khan kan i ṭhen ngai ko. Hi cu ti tiang ding zong ṭha lomi si. Zei bantuk deuh khin dah mi he kan i fun kho hnga ti na ruah? Zei bantuk program, zei bantuk khin phun khin dah van um deuh usalaw kan i fonh deuh hnga ti na ruah? Phone deuh tiah cun atu holh lei ah cun my identity cio si tikah khan cu a har pah. Sinain atu tu ram thumnak ah kalmi te hna cu Mirang holh hi cu one of the language a si. One language a si kanmah nih unify tuah khawhnak ka a si. Mah zong kha a si lai. Sinain mah mah na a pin na ka cu holh lei ka cu mah kha si ko lai nain amah a lei a pin ahcun kan ruahnak hrim khi kan ruahnak khi zeitindah ka si ke kanmah cu very divisive kan si ko. Sinain zei bantuk lei ah dah komh khawh lai timi i lam kha kawl ding si ko. Upama example ah khan Tu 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 America cu nan tuah cuahmah ko mi mu atu Chin Myoda nih na zong Chin National Day te na zong ke zong ah khan biatak te lungrual tein ṭuanṭi silole Chin activities te hna pawl atu Chin Idol te hna kha um rua ma a ṭha ngai te mah bantuk khi tampi khi tuah i kan kan i ṭuanṭi khawhnak kha khan cun thazaang chuah deuh in ṭuanṭi kha cun hmailei ah cun mah cu tlawmpal tlawmpal te a zor ko lai ti ka hmu ko. Okay. Laimi huap atu cu vice president kan si cang te. Nan khi khi a fawinak cun hnu deuh ah khin Laimi dang pawl nih hin Laimi bak a si maw atu nan JC pa bantuk Lai bak ma cun Khrihfa bak simi te hna he La Kawlram ah khin president te hna khi a si kho te hnga tiah khin na ruat ma na chun bang ah? Oh, atu cu vice president man a si kho lai ti kan ruah bal lomi a si mi cu cu mu. La ka president te hna cu zei ruangah si kho lai lo. Okay, si kho ko lai te. Okay, kan i lawm e. Mipi zong van nawl ta kan duhmi hna cu anih he kan theih cio bantukin biaknak lei an si. Fawinak cun polit naingai background an si lo ma cu naingai zong a si lo nain an pa kha a si caah khan aa tel sualmi tete um e kan i bia kan i halmi ma cun a chimmi zong ah khan a thuk tuk ruah lo te khan timi kha van nawl ta kan duh hna i a donghnak bik cang ko seh law nan chungkhar kong zong fa pa nan ngeih hoi ti bantuk zong van nan hal lo i hram thok ah khan mah kha van kan chim ta law ma cun Laimi sinah biacah na duhmi nangmah na si herh tete kha van chim law mah cu kan bia ruahnak ca a donghnak si te ko seh te. Elo elo fa fa pathum kan nei i Jesse khi upa bik si kum 19 si ama khi New Zealand in high school di tu university kai ding ah a tim cuahmah lio si. A pahnihnak ah Jennifer Ngun Sui Par si amah hi kum 16 si tu Rangoon ah sian kai lio si tu high school donghnak lei si. Pathumnak ah cun Joseph khi si Joseph khi cu a pa min kan lak ṭhan i Joseph Van Ṭhio si amah amah hi tu tangriat a si Rangoon ah an kai sian an kai. Aw Laimi sinah cah bia cah ding ti ahcun tunai kha kan cahmi pawl kha a si lai i a donghnak lei ahcun thla rak kan campiak u timi kha ca kan duh ṭhan hna. Zeiruangah ti cun tu Laimi cu zumtu khi mi tampi bi kan si tikah khan cun thlacam lo thlacam hi a biapi tuk simi ti khi kan theih cio i si. Atu Laitlang kan kal lio zongah ka chim bantukin hlan lio ah voikhat nan thla nan kan campiak ahcun voi nga nan kan campiak cang a hau cang tiin ka chim bantuk atu cu voi hra nan kan campiak a hau timi kha cata kan duh hna i zei thil kan tuah paoh ah khin tu Pathian lei in a rami thazaang kan herh. Mah khin ngandamnak zong a herh tikah khan biatak tein thla rak kan campiak u. Ṭuan khawhnak caan tikah khan cun nanmah bawmh kan herh ko. Thlacam lawng si loin ka dang ka dang nih zong ca zong in siseh Facebook cungah zong siseh an kan dir kanmah he mu kanmah ṭang in chimmi te hna zong khi um um i kanmah caah khan bia kan chimpiakmi zong kha tampi an um tikah khan mah bantuk le khan thazaang khi rang kan pek cio ko u timi kha ca kan duh hna i kanmah nih remh hau tein nan hmuhmi zong khi freely rang kan chimh ko u kanmah khi mah bantuk zong khin nan kan chimhmi hi kan i fasak lo khin kan i lawm tuk very proactive mu a ṭhatnak le khi khin leng khin rak kan chim ko u timi kha cahta kan duh hna ka lawm. Tampi kan i lawm. Nan ram rian nan ṭuannak siseh, Pathian rian nan ṭuannak siseh, amah Pathian nih lam in hruai hna seh timi kha a van chim ta i caan na van kan serpiak caah khan CCN IO in kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh i tampi kan i lawm. Ka lawm.